Nicolas, je crois qu'il y avait des petites caresses. Quoi? Une petite caresse, tu vois. Quoi? J'admire la technique de Nicolas. Tu m'as pas fait une lumière là-bas? Ah oui, c'est vrai. Mais là, voilà, c'est bon timing. Voilà, c'est bon. De ton four. En plus, mon four. Ouais. Bon, je passe à la bouffe. J'ai déjà filmé comment c'est mou. Parce qu'il n'y a pas que le gras qui est mou. La viande, qu'est-ce qu'elle est super. C'est l'effet de four. Laisse. Nicolas, je crois qu'il y avait des petites caresses. Quoi? Il y avait une petite caresse, tu vois. Hein, t'es câline, toi, hein? T'es trop câline, hein? Toujours, tu veux les petites caresses, ouais. Ça va être sympa, votre petit mangeoire, là. Hein, Nicolas? Combien de planches il te reste, bébé? 2. Encore 2 et c'est fini? Ça suffit, je pense, hein? Quoi? J'admire la technique de Nicolas. Nicolas, il fait du petit bois. Nicolas, il a une technique, il fait un petit coup sur le dessus. Ouais. C'est ça, Nicolas? Non, je Montre-moi. regarde viser. Pour viser. Ah, c'est bon ça. Yes, Tichi. Voilà, les petits comme ça, tu vas y arriver ça, les petits comme ça? Les petits comme ça, c'est mieux de les mettre contre le truc. Là, je te montre, tu les mets sur le bord d'un truc, c'est mieux. Ah, c'est une autre manière de faire, c'est bien. Je fais gaffe à tes doigts, hein. Hein? Normalement, je fais comme ça et le truc il s'enlève tout seul. Parce que je tiens pas là. Bah, peut-être c'est des nœuds ou... C'est déjà pas mal. Je fais loin le feu ou je commence là? Oh, non, quand tu le démarres juste devant.
Comme ça, il a plus d'oxygène. Je t'ai dit, est-ce que je le mets là? Et toi, tu me dis non. Ah, j'ai cru que tu disais là ou au fond. Et moi, je te disais non, mets les deux. Mais faut un peu de carton, non, de en dessous de... Tu as de l'écorce de bouleau quelque part? Ouais, je sais où. Non, c'est bon. Dès qu'on commence à faire un feu, ils montent tous là-haut, les chats. Ils sont Je pas le vois cons. pas. Hein. Tu le vois pas? T'es trop petit. Non. Alors. Donc là, tu nous fais l'écorce de bouleau. Après, tu vas faire le petit tipi au-dessus, c'est ça? Comme ça, je vais commencer. C'est lui qui monte tout seul. Ouais. Et t'as encore du bois ou pas? Du petit bois, je veux dire. Faut en faire. Viens, là. Pas de chance. Juste là où il y a le nez. Hein. T'as pas cru? Bon timing. Ouais, c'est bien ça. Bien vu. Tu deviens un vrai pro, toi, hein? Pourquoi par-dessus? Qu'est-ce que tu t'emmerdes? Dessus. Je voulais le mettre dedans pour qu'il Pourquoi? pour qu'il s'enflamme. Non, dessus. c'est bien s'il prend de la hauteur, c'est encore mieux. Plus tu mets de la hauteur et plus il y a de l'espace et mieux ça brûle. Bon, c'est déjà beau. Maintenant, je vais te ramener un peu de vraies bûches, ouais. Mhm. Waouh, il est beau ton feu, Nicolas. Depuis tout à l'heure, tu regardes le feu, bébé? Quand t'es d'en bas, les flammes, c'est trop beau. Ça roule sous la voûte, tu vois? Ouais, c'est pas la première vidéo sur le feu, mais oui, je me prends des étincelles. Et moi, je me lasse pas de voir ça. Hein. Bon, je vais m'éloigner parce qu'il commence à faire chaud. C'est bon là, hein? Lui, reste avec moi tranquille. Parce que dehors, il fait des températures négatives. Et ici, on est plutôt pas mal. Là d'ailleurs, il est prêt. Hein. On voit que tout le plafond, il est blanc. Ça veut dire qu'il est bien chaud le four. On va pouvoir mettre le jambon. Alors, qu'est-ce que tu nous prépares là? Le repas de Noël, enfin le lendemain. Qu'est-ce qu'on a là? Le jambon. Ça c'est du porc ça. Là? D'accord. Peut-être je laisse le papier au fond. Quel papier? Le papier qui est au fond. Je Alu? le laisse. Papier alu? Non, ce papier-là, Il va pas brûler ce papier? Non, T'es sûr? Ouais. Ça m'étonnerait. Hein. il va avoir beaucoup de gras. Bah Et il peut-être, reste si tu es absolument sûr. Mais là tu es en train de l'enlever. Dès que tu vas pas l'enlever, tu l'enlèves. J'enlève pas au fond. Donc ça c'est un jambon entier, ouais. Et t'as filmé la neige aujourd'hui?
La neige... Non, la neige, c'est pas fini. Je voulais montrer les légumes aussi. Regarde-lui. Ouais, le chat, il est en train de se délicier les babines. Il croit qu'il va y avoir quelque chose, ouais. Puis tout à l'heure, il me lèche. Enfin, il me lèche, il se frotte, quoi. Et ça, tout simplement. Pommes de terre, carottes. Il faut un peu de... Et en fait, la magie, c'est le feu qui fait la magie. Bah ouais. Hein? Le goût, c'est le feu. Le goût, c'est le feu. Exactement. Une bonne parole de Olga. Le goût, c'est le feu. Sur cette belle parole... De ton four. En plus, mon four. Ton four. Ouais. Bon, je passe à la bouffe. Je dis ça à chaque fois. Et ça, c'est ce qu'on sort le lendemain matin. Après une nuit de cuisson. Alors, je vous raconte pas hein, l'état de la viande. Je sais pas si vous pouvez voir. Mais on peut dire que la viande est tendre. Ça va être un délice. Merci Olga. J'ai déjà filmé comment c'est mou. Parce qu'il n'y a pas que le gras qui est mou. Hein. La viande, je pense qu'elle est super tendre. Hop là. Retourne. Il est trop... Pour Ah ouais, voir. pour voir. Tu sais que ton... Oh là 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 là. Il est trop petit ton plat. Faut tuer des cochons plus petits, non? Oh là là, ça part. Tu vois comment ça part? Ouais, je vois. Oh là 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 On n'a là pas là. besoin de mâcher. Oh là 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 là. Même tes parents, ils peuvent manger sans dents. Tu peux T'es leur dire. sympa à dire ça. Bon, je goûte, même si c'est 8 h du matin, je m'en fous. Hein. Bah peut-être je fais un deuxième petit déjeuner, non? Moi, ça me dit bien. Hein. Finalement, c'est bien d'avoir des cochons dans le jardin. Qui court partout. Bah au final, c'est quand même agréable. Hein. Bravo. Félicitations. Voilà. Bon appétit. Regarde, il y a même pas... Le couteau, je l'utilise même pas. Je prends toute la viande comme ça. Ça t'impressionne. Tu vois ou pas? Ouais. Regarde un peu la classe. Il y a tout qui s'en va comme ça. Ça, c'est le four. C'est Mmh. l'effet de four. Laisse chaud à l'intérieur. Oui, pour... c'est à peine chaud. Oui, mais laisse que les enfants ils mangent chaud. Ils sont pas encore réveillés. Et quoi, tu veux que je le laisse là-dedans? Ouais. Je veux que tu laisses. Et on le couvre avec quelque chose pour garder chaud. Ok, on laisse. Ладно. Ils se réveillent pas avec l'odeur, les enfants? T'as pas réussi? Dim, il se Il va réveille. arriver.